E tema di abuso sexual, specialmente bou di nos hubentud, ta keda hala atencion den comunidad, hasta for di parlamento, unda nan mester atende cu leynan necesario. Algun tempo atras, MEP a boga pa bini cu un castigo minimo pa casonan di abuso sexual, pero no a haya sosten for di gobierno. Recientemente a tuma lugar un caso den corte na unda cu un homber a abusa di dos famia di dje, ambos menor di edad. E caso ta masha lamentabel pasobra a sali for den corte cu ora e mucha muher a sali na estado, e homber tabata maltrat'e pa e perde e bariga. E castigo cu hues a conden'e a haci mas dolor ainda. E caso a bin dilanti y hues a duna un castigo di 4 luna y mei den prison. Anto esaki ta algo cu ta haci hopi dolor. Paso bida di mucha inocente a wordo marca pa semper. Awo, e ta pone mi pensa di bia como comunidad, kico nos ta haciendo? Mi tin 4 aña den parlamento y un dia prome peticion cu nos a haya di comunidad, ora nos den parlamento 4 aña pasa, tabata di un señora, un mama, preocupa pa abuso sexual di su yiunan. Anto el a haci un peticion na henter parlamento pa cambia ley y pa bin castigo mas severo. Nos a papia cu ne y nos a sostene su accion pasobra. Castigo mas severo, pa cuminsa, bo ta castiga e persona mas, pa sinti mas. 4 luna y mei ta sinti nada. Pero pa di dos, e persona cu ta comete acto aki, ta un persona enfermo. Ta un persona cu mester di ayudo, paso si no ta sali ta haci mes cos of pio. Y den 4 luna y mei sera, bo no por traha cu persona asina pa cura di su enfermedad. P'esey, bo tin cu tin un hende asina mas largo, pa por yud'e cura di su enfermedad, pa evita cu e sali ta bolbe haci un cos asina. MEP ta bisa di ta insisti cu mester bini cu castigo minimo den tipo di caso nan asina. E otro banda di medaya ta cu si e sospechoso no haci algo mucho pisa of si no tin suficiente prueba contra dje, e ora e hues lo opta hopi biaha pa no duna un castigo mes. Pasobra caso e castigo lo ta minimo ta mucho halto. Esey ta e motibo di con e conseho nan ta negativo pa e tipo di caso nan asina.